Агалкьунар гъиле аваз, михьи къастар рикӀе аваз, шад я къе чи балаяр, кутаз гуьзел мизанар. Бахтлу уьмуьрдиз халис, къвезва мад са цӀийи йис. Гьуьрметлу балаяр, квез алукьзавай цӀийи йис мубаракрай. РикӀевай къастар кьилиз акъатрай. Сивел хъвер, кӀвачера зер, кьилел экуь цав хьурай. Куьн гьар са югъ сувар хьурай. Алукьзавай цӀийи йис квез мубаракрай, азиз дустар. Къуй Аллагьди, къай бубадик агакьарай чи савкьватар. Дустар, цӀийи йиса квез сагъвал гурай, берекат мемекъер, шадвилер гъурай, кефияр хъсан хьуй гьар са хизандин, кӀвалахар асан хьуй гьар са хизандин. ЦӀийи йисаз гьазурнава гъалибвилин савкьватар, кӀватӀнава чи халкьари мани чӀехи къуватар. Чи аялри квез гьазурнавай цӀийи йисан мярекатдиз буюр. Ингье чна мад са йис тарихдиз рекье хутазва ва цӀийи йис къаршиламишзава. Гьуьрметлу чи мугьманар ва амай вири иштиракчияр, квез 2022 лагьай йис чи коллективдин патай мубаракрай. Къуй куь эрзиман мурадар ва умудар кьилиз акъатрай. Куь хъсан фикирар уьмуьрдиз кечирмиш хьурай. Къуй чи балайрин чинал алай хъвер гьамиша амукьрай. Зи рикӀ кузва зи лезги халкьдихъ, зи рикӀ кузва гьар са инсандихъ, мурад я зи цав авай гъетер хьиз чун гьамиша санал хьурай. Инсанрин рикӀе за акъудач кьакьан гафар Гьажи Давудан, зи халкьдикай Айгьана тарзвайбурун хуьруьда зун, капуд хьиз акъуда, зи халкьдикай Айгьана тарзвайбурун хуьруьда зун, капуд хьиз акъуда. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, зи дамах, зи девлет я чи арада сад вал. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, виридалай къуватлу сарай лезги халкь. кьегьал рухваяр, чи рикӀера гьамиша хьурай, дин кӀвалера хьурай берекатар. Инсанрин рикӀяй за акъудач кьакьан гафар, Гьажи Давудан зи халкьдикай, ай гьана тарсвай вун. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, зи дамах, зи девлет я чи арада сад вал. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь. Дилхвешвилелди, сафавилелди мугьман жезвай цӀийи йис, вал вил алай къе чи элдин чаз кьисметди гайи йис. Живедин руш галаз атуй аяз буба, ёлкадал акъатрай Куьрени Къуба. Кутуграй квез цӀийи йис, чан азиз дустар, кьисметдик акатрай бахтунин лувар. Аялар, ша чна Аяз бубадиз эверин. Аяз буба! Аяз буба! Салам алейк, гьуьрметлу аялар! Зун Аяз буба я. Зун кьилди атанва атӀанвач, захъ зи хтулни гала. Дере атӀуз, сепе атӀуз, атана агакьна къачун и гуьрчег кивару бахчадив. Къуй квез чандин сагъвал хьуй. ЦӀийи йис мубаракрай. Къуй куь кӀвалера берекатар хьуй, чандин сагъвал, гележегдин агалкьунар хьуй. Чубарукрин бахчада авай, валди шад я гьар са аял, суварикай чи ад авай, вун чи рикӀин я са хиял. Лагь кван, аялар, куьне чаз вуч гьазурнаватӀа и мярекатдал? Ингье варцал атана чи вил алай цӀийи йис, кьуд подъезд аганва, кьуьд хьанва чаз халис. Баркалла, баркалла. Аяз бубади гъурай квез къенидин савкьватар, цӀийи йисуз квез гурай гьич тахьун кьван къуватар. Аферин. Бахтавар йис ишигълу атанва къе дуьньядиз, ам жеда лайихлу вичи кьуьзуь бубадиз. Баркалла. Безетмишна уьлквемаз цӀийи йисан уьквери, ёлкадин винел рапрап гуз ишигъ алай хатери. Баркалла. ЦӀийи йисаз гьазурнава гъалибвилин савкьватар, кӀватӀнава чи халкьари мадни чӀехи къуватар. Аферин. ЦӀийи йисаз хвашгелди лугьузва шад рикӀелди, ви тӀварцӀел баркалла гъида гьелбет чи элди. Аферин. Дагъ хьуй квез архаяр, сагърай диде-бубаяр, ингье вахар, стхаяр, чаз цӀийи йис атана. Баркалла. Багъда билбил гьахьзава пис, дагъда чайгъун гьахьзава пис, мани лугьуз шад я чун, атанва чаз цӀийи йис. Аферин. ЦӀийи йис вил алай. бала. ЦӀийи йис я алахъдай, тас аялар суьгьуьрда, цӀалцӀам рекье жибинкай, чин аялни туькӀуьрда. Баркалла, аферин. Жибинрин руг галаз атуй къай буба, ял гадал акъатрай Куьрени Къуба, са кӀватӀар паем ша чна аяриз, кьуьлериз агата гьахь мир хияриз. Аферин. ЦӀийи йисан живеди шадарна чи гуьгьуьлар, вичин галаз къугъуриз гъанва чи жегьилар. Аферин, баркалла. Чими хьана заз, чими хьана. Аялар, чи Аяз бубади вичиз чими хьанва лугьузва, ша чна эверин чи живеризни къаяриз. Thank you.